Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın şaşki, şahmata klubun öndercisi Andrey Çeşmeci. Zaman hayır olsun sizä, Andrey Konstantinoviç. Çok saa olun, siz dä ani buldunuz vakıt da geldiniz büün. Gelecez taa da, buyurun, buyuracez da gelecez. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Andrey Konstantinoviç, nicä bileriz hem dä nicä annaşıldı, bu denenmä günnerindä avtonomiyada şaşki çempionatı geçti, nereyi katıldılar en kaavi sportçular. Bu şaşki çempionatında bulundu benim kolegalarım da. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti, ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Gagauziyanın şaşkalarda çempionatında belli oldular pay alannar, angılar gösterdilär kendilerin gözäl gezmeklerini hem strategiyalarını. Ensedilär diil sade şaşka oyunda ustacılar, ama onnar da, kim kendi fikirini koydu da gözäl oyunu gösterdi. Yaraşmalardan sora pay alannar kendi duygularınnan paylaştılar. Игра была упорная, играли все отлично, все старались. Oyun pek interesliydi hem hepsi islää oynadılar. Finişa çıktı üç kişi, 10 ballan herbiri. Bän üçüncü erä çıktım. Ölä oldu, ani savaştık oynamaa hem güreşmää kuvedimizä görä. Но так сложилось в партии. Что делать? Играли, боролись, сражались, как могли. Bu turnirdä toplandı hem büük adamnar. Burada oldu büük düüşlär büün. Nu, taradılar. Hem kaavilär taradılar. Hem kaavilär dä onnar benim dostlarım. Onnar da kandidat мастера спорта, мастерство, перворазрядниклär. Oynadılar, düüştülär çocuklar da bitkidä taradılar hem kaavilär. 10 yaşınadan kategoriyada ilk eri Alina Arnaut kazandı, birinci klasın üürencisi. 16 yaşınadan kategoriyasında ensedi dokuzuncu klasın üürencisi Stepan Tabakar. O şansora dokuzuncu kerä Gagauziyanın çempionunnan olêr. Kendi sportçuların başarılarınnan paylaştı Gagauziyanın şannı treneri Födor Dan. Çok ii, bän bendimcä, uşaklar oynadılar. Köstek var büük onnarda biri-birlerindän. Kafası çalışırkan gözäl uşaan, oyunu düz götürürkän, gözlär açık-açık olurkan, yorgun diilkän, çok ii götürer oyunu. Yapêrlar çok ii açıklık biri-birlerinä, kendilerinä. Bu turnirlär bizim uşakları koyêrlar ileri, ömür vererlär onnara. Ani biz şansora çalışêrız ileri dooru, Moldovaya da çalışêrız. Ver Allahım, gideriz taa da ileri. Şaşkaya var nasıl türlü yaşlarda oynamaa, bakmayarak yıllara, var nasıl çempion bu sport çeşidindä dä olmaa, nışannadı Gagauziyanın çempionatın baş daavacısı Andrey Çeşmeci. Gagauziyanın çempionatında şaşka oyunnarda ilk eri kazandı Kongaz küüyün yaşayanı Stepan Karasini, gümüş ödülü aldı Aydar küüyün yaşayanı Nikolay Mihu, ama çadırlı Dmitriy Vılkov üçüncü eri kazandı. Şaşka oyunnarda Gagauziyanın çempionatını her yıl hazırlêêr hem geçirer avtonomiyanın sport hem gençlerin işlerindä bakannıı. Andrey Konstantinoviç, siz nicä büük davacı, annatsanız, nasıl bütündän geçti şaşki çempionatı Gagauziyanın merkez kasabasında? Saa olun, ani teklif ettiniz. Geçirdik gözäl bu toplantıyı, yarışmayı. Şaşki tarafından, dama Moldovada deerlär, biz şaşki deeriz rusça. Yanında 50 kişidän zeedä büük adamnar vardı, 80 yaşından zeedä, taa büük uşaklar var, 5 yaşından 6, 7. Bizdä beş kategoriyada vardı, yanında toplandı, bütün Gagauziyadan toplandı oyuncular. Angılar hazırlanêrlar bütün yıl. Hepsi istedi göstermää gözäl bu oyunu. Buradan isteerim sölemää, ani çok vardı anaları, bobaları orada. Onnarın trenerleri, ani koydular kuvedä bu uşakları. Koydu bütünnä kuvedini bizim sport bölümü. Yanında işte verdilär başış da, medal da verdilär. Koydular bizim bu, ani var bizim federaţiyamız şaşki tarafından. Ani biz dä koyduk kuvedimizi, nicä davacılar orada. Da gözäl iki gündä zordu, ama biz yaptık kendi işimizi. Da herbir uşak, büük adam, angısı koydu kuvedini da gösterdi gözäl oyunu. O aldı o başışı, medalleri, gramotaları. Hepsi gözäl da biz ona deeriz. Buradan bir büük adım Moldovanın olacek işte, te bu ayda, kısa ayda olacek Moldovanın çempionatı bu nesilä damada, şaşkida. Da oradan sora atlêêrlar öteyä Evropanın çempionatına, dünnä çempionatına. O şey, devlet kendi tarafından yaptı, naşey ona lääzımdı. Bizdä o sport kalendarı var. Neredä o durêr, ani yıl aylar, ya, bu yanvar, fevral çekediler şaşki, sora şahmatı, da gider, oradan öteyä gider Moldovanın çempionatı, da biz kayılsın gitmää ileri gözäl. Annatsanız, kim o kazandı ödülleri? İsteerim sölemää, ani bizdä küülerdä taa 50, 60, 70 yıl geeri pek temeldän koyulduydu oyun, te oynamaa şaşki. O zaman bizdä vardı başka devlet, Sovet Union. Da Sovet Unionda şaşkilär durardı altıncı poziţiyada. Hep izi, ani vardı yarışmaklar. Futbol mu, hokey mi, naşey orada etsem, onnar durarlar altıncı poziţiyada. Oynarlar, herbir ayledä oynarlar. Ama sora açan daaldı neysä, ama şahmatlar durarlar taa aşaada bir 40. poziţiyada. Ölä oldu, ani açan daaldı devlet, biz onu duyduk da, şindi getireriz aklımıza, ani islää dä. Ama ölä oldu, ani daattılar. Kim daattı, bizim için diil problema. Ama şaşki kondular aşaa şindi. Deerim, o Rus Federaţiyonunda, o şindi oynêêr herbir ayledä. Ama dolayında ani var, onnar girdilär şahmata oynamaa, deerim, şahmata bir kural var. Правила, ölä mi? Ölä. Bir. Neredä Afrikada mı oynêêrlar, Amerikada, Avstraliyada, hepsindä bir kurallar. Ama şaşki, onnar başka türlü var. Türk şaşkileri var, Evropada oynêêrlar başka şaşki. O için geçirdik biz onu gözäl, ayırdık hem kaavileri. Söleseniz, kimdän ideya çekiler geçirmää deyni geçän dinnenmä günnerindä şaşki çempionatını, söleyecez, Gagauziyanın baş kasabasında? Baktınız, bizä Moldovanın içindä var bir 10-20 merkez, neredä gözäl trenerlär koyêrlar kuvedi bu oynamaa şaşkiyi. Bizdä Gagauziyada burada var küülär, angıları var nicä geçersin merkezdän dä görersin, daje dışarda ne, gündä, gündüz daje oynêêrlar şaşkiyi. Значит, bu kaldı temeldän, taa ötedän. Adamnar yaşta da var, taa var gençlär. Biz o için dün dä oldu ölä laf, açan geçirdik bu çempionatı. Pek gözäl büük adamnar oynêêrlar, te var küüdä Kazakliya. Te şindi ona etişmedilär, neysä gelmedilär. Hastalanmışlar mı, naşey. Varlar bir 10 kişi, angılar ilk razrâd gider hem yukarı ondan. Onu herbir küü oynêêr, büüklär oynêêrlar. Ama küçüklerä ölä etişmedi elleri taa. Biz onnara söleeriz, ani olmazsa aşaadan gelsinnär gençlär. Bu bir vakıda Kongazda pek kaavi şindi koyuldu şaşki, orada dünkär oldu, çempion oldu Karasenli Stepan. Значит, o master sporta, o Kişinövda oynêêr, bu turnirlerdä oynêêr. İkinci eri aldı, neysä, Mihu, Nikolay Gaydar küüyündän. İştä o küüdä var bir beş-altı kişi, ani kandidat maestro. Onnar gezer dünnä çempionatına da, orada var temeldän pek kaavi. Ardından gençlär genä yok. Hem üçüncü eri aldı Vılkov Dmitriy Çadırdan aldı. Adam genä yaşta bulunêr. Geldilär gençlär dä Çadırdan, ama biz sayêrız, ani taa kaavicilär lääzım koymaa kendi kuvedini. Aldıynan gençleri, onnarın arasında, mesela, hepsi şindi durêr kuvet, neysä dä Kopçakta. Orada var, neysä, trener, ani gözäl getirer oyunu. Onda hem çok uşak ta getirdi. Onnar da var, Kopuşçu İvan İvanıç. Da o getirdi, onda bir 10 medaldan zeedä lääzım daje alsın. Orada gider dört poziţiya uşaklarda, üç kız, üç dä çocuk, ani alêrlar, neysä, bu medalleri. İsteerim sölemää, ani gözäl koydu oyunnarı, neysä, var Dan Födor, trener Kirettan, gözäl oyunu koydu. Buradan adamnar, büük adamnar geldilär Dizgincedän. Genä büük adamnar gözäl oynêêrlar, hergün toplanêrlar, oynêêrlar. Ardından gençlär yok, lääzım düşünmää. Bän söleyecäm yarına bizdä sport bölümünä dä, ani orada lääzım açmaa, o gençleri dä getirmää. Bizdä sport okulları var, onnara lääzım vermää, ne kadar birkaç saat orayı mı, ne kadar, ani onnar o gençleri dä çeksinnär ardına. Vulkaneviç gelmedi, Vulkaneviç bölümündän kimsecik, biz onnarı pek beklärdik. No ölä, ani olmadılar, neysä, gelmedilär. Bakacez, annaşacez, neçin gelmedi, naşı oldu. A ölä sayêrım, ani o geçti 50 kişidän zeedä, hem kaavilär, ani geldilär, oynadılar. Biz söleeriz, saa olsunnar, ileri dooru da koysunnar kuvedini, da koysunnar, Gagauziyanın bayraanı gitsinnär ileri. Saa olun. Büünkü günnär şaşki oyunu sportun bir çeşidi oldu, angısının yardımınnan var nasıl taa islää düşünmää, terbiä eder oturmayı hem dä en önemli o, ani şaşki oyunu kaavileştirer fikiri. Nicä praktika gösterer, regional şaşki-şahmata klubun sportçuları göstererlär pek ii çıkışları, zeedelederlär avtonomiyanın sergilerini ödüllärlän. Bu yıl sizä deyni nesoy çeketti? Çünkü sadecä ikinci ay çeketti. Söläsiniz, ne plannarınızda var, nicä geçirmää onu? Onnar hazırlanêrlar bütün yıl. Bıldır oldu o hem kaavi yarışma, açan olêr ki bu Gagauziyanın çempionatı. Onnar orada görerlär kendi kuvedini. Bir çocuk bizdä şindi 17 yaşında oldu çempion. Da bakar, Stepan, o gezdi, şindi kaç kerä olsun, beş kerä zeedä dünnä çempionatına, Evropa çempionatına, gösterdi gözäl oyunu. Bän sanêrım, ani bu yıl da neredä o gidecek, lääzım hazırlanmaa, deerim, zor almaa. İlk erleri, deerim, hepsi devletlerdä vererlär para da, izin dä, yardım da yapêrlar. Onun için biz dä burada lääzım koymaa kuvedimizä, da o trenerlär, ani gösterirlär te gözäl uşakları, kalmasın hep küü içindä. Küüyün içindä sän pek gözäl oynêêrsın. Ama sän oradan lääzım çıktın Gagauziyaya. Gagauziyada durgunmasın. Sän aldın, kim aldı ilk, ikinci, üçüncü eri, o trenerlär hem düşünsünnär, bu bizim devlet adamlarınnan gitsinnär ileri dä baksınnar, naşı olêr dooru, naşı taa islää yapmaa, neredä gitmää, nesoy kuvet koymaa. Bizdä uşaklar pek, bän söledim bu studiyada kaç kerä, pek kaavi fikirlär. Значит, burada te şindi lääzım, bak, önderici, bän sayêrım trener. Trener, bütün Gagauziyada onnar te şindi gördülär, angı uşakları hazırlamaa ileri. Kim aldı ikinci, üçüncü eri, o gitmärsä Moldovanın çempionatına, o boşuna iş. O yok nicä gelsin geeri, kapçaa da desin, te, oraya gitsin, bän ölä kaaviyim. Sän раз işleersin sport okulunda, sport şkolada işleersin, sän lääzım kalkarsın ileri dä gösteräsin. Da bir uşak gelärsä Moldovadan da, ani aldı bir ilkinci, ikinci, üçüncü eri, ardına gitsin, gelecek 10-lan, 100-län uşak gelecek sana, orayı da deyecek, üüret beni dä. Dooru. Dooru, ölä, ölä biz hep vakıtçasına, biz hep ölä yapardık. Biz bir 40-50 yıl geeri biz burada Komratta şahmatı kim bilärdi, kim bilmärdi, büük adamnar oynardılar. Ama şaşki bizdä koyuldu okul. Yanında bizdä var dünnä çempionkası da vardı, neysä, Sovet Unionunun çempionkası da. Bizdä vardı yıllar, biz yapardık devlet arası turnirlär burada Komratta şaşki. Yanında oynardılar beş-altı, ani dünnä çempionka, karılar gelärdi. Başka devletlerdän dä. Adamnarın da arasında maestro vardı, 20-30 kişi maestro, 130, 150 kişi. Bilmärdik, neredä onnarı da yatak erdä vermää. Angı yıllarda? Bir 40-50 yıl geeri mesela. Bu 80-ci, 70-inci yıl, bir işte, 1970-inci, 80-inci yıllarda bizdä burada şaşki oynardılar, işte, pek kaavi. Kim dä gelärdi bizä burayı, o deer, burada lääzım biläsän, ilin olmayacek. Şaşki oyunu sayılêr pek anılmış, onun için dä hepsi biler bu oyunu. Lääzım çizgilemää, ani şaşki oyununda yakın 50 asirlik istoriya. Şaşki oyunnarın pek sevinärdilär hem dä pek bakardılar, oynardılar bu Rusiyanın, söleyecez bölä, anılmış insannarı, nicä Aleksandr Puşkin, Lev Tolstoy. Şaşki oyunnarına oynardılar Aleksandr Suvorov, Anton Çehov, Aleksandr Grin hem dä çoyu başkaları anılmış insannar. İlerlesin deyni şahmata, şaşki ya da başka sport çeşitleri Gagauziyada, nicä başka erlerdä dä, lääzım olsunnar hepsi lääzımnı koşular sportçular için. Andrey Konstantinoviç, söleseniz, büünkü günnär hepsi mi koşular var uşaklar deyni zanaatlansınnar şaşki oyununnan? Nu, te biz şindi ölä oldu, ani gözäl erdä, bizdä te o Kotovskiy sokakta, işte, neredä bizim şindi var erimiz, ofis, mesela, значит, orada üç büük oda, gözäl, Ani durêr işte hepsi masalarda şaşkilär, saatlar durêrlar. Hepsincä deerlär, pak ileri al da yap onu. Onun için biz göstereriz, ani küülerdä dä, te bizdä Kongazda da var şahmata, şaşki, işte, klubu. Klub. İsteerim, ani o lääzım açılsın, var da vakıtça, var da, işte, Vulkaniştä dä. Biz orayı gidärdik, çok kişi üürenmää, orada, onnarda master sporta da, Dmitriy Tornä vardı, işte, da biz gidärdik orayı da çok kişi dä üürenmää dä. Büün bän annêêrım, ani ölä büük küülerdä, Çadırda var, işte, okul yanında, ama te bu klubu olsun, klubu açan, şahmata, şaşki klubu, adam var nicä, ne zaman vakıdı var, ozaman da geler orayı. Onun için Kopçakta bän sanêrım, orada var adamnar, önderci, ani primariyada da bilerlär, lääzım bulmaa bir evcääz orada ortada küüdä. Da neredä olsun onnarın bir kultur binası, neredä gelişkär büüklär dä, küçüklär dä, avşamüstü orada o saat 9-dan var nicä oynasınnar. Onun için bän sanêrım, ani şindi bizdä büük problema yok. Даже bu zor vakıtlar, ani var, te bizim sport bölümü, o verer o parayı. Verer parayı, biz şindi lääzım aldıını o parayı, lääzım işi dä göstermää. Dooru. O ölä olêr. Bän kaç kerä söledim. Gösterdiinä işini, var nicä deersin, verin bana taa da çok, deerim. Bän te uşaklar göreriz, durêrlar. Askerlär, küçüklär dä gösterişkä, bayraanı da, dilini dä, halkı da gösterişkä. Onun için biz dä büün lafedecez, buluşacez da trenerlerlän, yapacez ölä bir toplantı, ani biz kendimiz talän bakmaa kendimizä. Bir kişi işlär sade, o islää, ama onun lääzım olsun te bir uuru, ikinci uuru, üçüncü uuru. Sän çıktın Moldovaya, Moldovadan sora lääzım atlayasın taa da yukarı. Ama burada lääzım çok kuvet koymaa. Zerä uşaklar pek fikirli. Şindi kimdä kuvet? Kuvet trenerlerdä. Dooru. Trener koymarsa önünä, ani te bu problema bän lääzım çözeyim, da gideyim ileri, gitmeyecek hiçbir yana. Onun için bän te duygulanêrım, büün pek islää, bän gördüm uşakları, bän gezdim, bän gördüm, bencä bu, işte, şahmatı, şaşkinin, işte, şkolanın başı. Bän bakarım, bän bakarım, uşaa da tutêrım aklımda onu. Kızçaaz mı, çocuk mu, küçük mü? O lääzım koysun kendi kuvedini, kendi uuruna. Kendi uuruna. 8 yaşında vardı kızçaaz, Kılçık Eva, 5-6 yaşında uşacık. Anası, bobası orada. Значит, burada var kuvet. Onu bak, te şindi lääzım koymaa dooru da gitmää ileri. Kuvet hem dä haves var kana, elbetki. Andrey Konstantinoviç, hepsi lääzımnı koşulardan kaarä, hep ölä lääzım koymaa işi dä üüsek uurda. Da sade ozaman var nasıl olsunnar taa da ii çıkışlar. Siz nicä trener olarak ne söleyeceniz? Burada, Polina, ölä iş, ani trener, ani biz söledik lääzım. Ondan bän bu salonda söledim, ani bän pek sevinerim, açan o salonda, açan gider yarışmak, biz kapıları biraz açık. Orada 10, 20, 30 kişi anaları, bobaları. Açan anaları, bobaları geler, da o görer fayda bundan. Da o gidecek kayıt yukarı. Biz koyduynnan barabar, bir hepsi kuvedi koyduynnan, o gidecek ileri. Bizdä ondan kaarä var te cümlä общественная, ani işte bizim federaţion, federaţiya şahmat hem şaşki tarafından. Te biz bir-iki afta geeri biz ayırdık, işte ölä düşündük, bizim oyuncularlan anaları, bobaları da ayırdık, işte Petrov Viktor Nikolaeviçi. Biz aldık uuru kayıt üüsek. O büün yardımcı bizim, işte, bakan komitetin, işte, öndersin, o yardımcısı. Da o adam kayıt çok bizcä görer, analar, bobalar görer, Komratlı. O hep ne dä var kuvedi, o yardım eder. Getirer, ötedän dä başka tarafına kendi parasını koyêr. O yardım, biz dä ona söledik ölä, bizä dä lääzım yardım. Barabar bir erdä gördüynän o verer kendi parasını da yardım eder. Biz dä bakêrız bölä adamnarlan bir erdä, biz yapêrız kendi işimizi, o yapêr kendi işini. Da o ölä söledi, ani deer, bän kayılım. İlkin düşündü adam, bän annêêrım, onun vakıdı az var. Ama söledi, topladık hepsi, kim ani bu şaşki, şahmat tarafından oynêêrlar, o söledi, ani bän koyacam kuvedimi ölä, ani o kalksın taa yukarı. Onun için biz her taraftan yapacez onu. Her taraftan yapacez, ileri getirecez dä gösterecez bizim Gagauziyayı. Söleseniz, zor mu üüretmää uşakları oyun kurallarını? Bu bir taraftan zor iş. Bu te bu şaşki, şahmata üürettiynän, bu neştä matematika tarafından. No ondan ne kadar fayda var, o herbirini lääzım neştä üüretmää bu oyun. Onun için dä te açılêr bu şahmata, şaşki okulu, şkolası. Biz onu açtık, onun için, ani girmää herbir aylä, herbir adamı üüretmää. Biz bakacez, nicä var nicä girmää klaslara da, oraya neştä, okullara da, liţeylerä dä. Bu bir kultura tarafı. O bilärkän oynamaa şaşki ili şahmata oynamaa, o şindi fikirini koyêr başka türlü, taa gözäl koyêr onu. Onun için büün biz pek kayılız gitmää ileri. Da bizdä kuvet var. Biz şindi büün pek sayılı olêrız, ani deer saa olsun bizim Bakannık komiteti, ani kurdu bizä bu neştä, bu okulu, şkolayı. Var da problema, no büün şindi var altı kişi orada işleerlär. No bizdä var bir problema. Bän te oyunculara da söledim, ani büüklär dä oynêêrlar. Bizä Komratta yok bir dä zanaatçı, ani gelsin dä kendi uşaanı üüretsin. Ama gelsin oraya da alsın bir 15-20 uşak da üüretsin dä, ondan kalkınacek taa yukarı bu şaşki tarafından oyun. Ama ölä oldu, ani neştä, istämeerlär, tek kendim uşaamı üüredecäm. Arayacam para getirmää. Devlet dä verer, ne anda, kendi parası koyêr. A bän sanêrım, ani biz kaldırmaa te, siz koydunuz soruşu pek gözäl. Bän kaç kerä söledim, büün dä söleerim. Bizdä 80-90% uşaklar pek fikirli matematika tarafından. Kaavi. Bir kaavi, pek kaavi, Polina. Orada te, neştä, dil tarafından var problemalar. Te üürenmää şkolada da uşak susêr. Ama açan gösterer sana o tombarlak, te, neştä, şaşkileri gösterersin, da koyarsın o gözlerini, keser onnarı. Значит, o kafayı vurduynan, o lääzım üürensin nasıl. Bu kulturayı biz ona koyduynan, aylesi dä annêêrlar, getirerlär bizä orayı. İlkin bizä çıkêr ölä soruş, ani nasıl te bizim merkezimiz buradaydı, te primariyanın yanındaydı Komratta. Ne, bizim bu klubtu. Regional şahmat, şaşki klubu. A sora devlet verdi bizä kendi binasını. Kendi binası, orada var üç oda, da orada şindi az. Da getirerlär analar, bobalar, emin ederim, ama bir 10-20 uşak yalpın öteyändän getirerlär. Getirerlär, getirerlär Ferapontikadan, getirerlär Tomaydan, getirerlär başka küüdän. Onun için Kongaçıktan getirerlär uşakları. Nesoy ilerleer bu şaşki, söleyecez, sportu bizim avtonomiyada? Bizim avtonomiyada var, ani o gider ileri, ama yapêrız biz hepsini, yapmêêrız, gösterecek. Bakacez, bän sanêrım, var nicä yapmaa taa islää. Bän ölä adam, ani bän deerim, açan görerim var nicä taa yapmaa, lääzım gitmää pak ileri. Onun için küülerdä dä uyanêrlar. Onun için bän sanêrım, ani ileri dooru bizdä var pek büük açık yol. Yani biz, ama lääzım bölä yapmaa, ani hepsi kuvet, ani var. Bizdä ölä, ani analar, bobalar o temel, bän sayêrım. Onnarın uşakları. Nicä isteerlär, ölä yapacek. Sora ikinci, yakın lääzım olsunnar profesional trenerlär. Angılar isteerlär hepsini almaa, hepsi olsun gözäl, gitsin ileri, hem dä yanında durarkan devlet strukturaları. Büün bän görmeerim problemaları devlet strukturasında. Bän bin kerä söledim. Vardı vakıtlar zordu, ani biz gezärdik, bulmardık, daje sorardık, açardık kapuları da bizä bişey deer, gidin buradan. Ama büün koyuldu da bän sanêrım, kim orada zanaatlık yapêr, o lääzım onu yapsın gözäl. Uşaklar gözäl, orada yok problema. Uşacık sana bakêr gözlerinä dä sän ona lääzım söleyäsin nasıl. Alasın elindän, pindirersin arabaya, ili minibusa da getirersin onu, Tiraspolä dä getirersin, İzmaila da, Kagula da, başka tarafına, o açılêr uşak. Dooru. O başka türlü düşüner. Te uşaklar, ani büün gezerlär şaşki hem şahmata, bän onu sayêrım iki kardaş, nicä kızkardaş hem kardaş bir erdä, onnar başka türlü üürenerlär dä. Onnar şkolalarda, onnar şkolalar tutêrlar. Bu kadar sevinmelik sizin içinizdän çıkêr, o kadar, söleyecez, açık üreeniz sizin, ani bu sport ilerleer bizdä burada avtonomiyada, ama burada isteerim çizgilemää, ani ilk siz kaldırdınız, Andrey Konstantinoviç, bu soruşu, ki geliştirmää bu sport çeşidini bizdä avtonomiyada, ki herbir okulda olsun, söleyecez, derslär, Da büünkü günnär, nicä göreriz, nicä taa ileri annattınız da, ani ilerleer islää bu sport çeşidi, bu söleer onu, ani siz dä boşuna buradan, bu studiyadan sölämediniz, boşuna çalışmêêrsınız bu kadar yıl, 50 yıldan zeedä. Ani bu lääzımnı bizim uşaklarımıza, ani deyni olsun onnarın geleceyi, hem çoyu onnardan bekim alaceklar, olaceklar sizin erinizä trener. Hep kadar yıllar geçerlär, biz şey duyêrız. Lääzım. O gelmişkän bir erdän, sän onu hazırlamadan. Bizdä, Polina, isteerim bir-iki laf taa koymaa isteerim. Buyurunuz. Bizdä var çok yarışmak. Da biz orada pek dostuk, futbol tarafından, güreşmä tarafından. Biz çok görmää diil biri-birimizä. Biz ölä lääzım, ani yardım etmää biri-birimizä, sevinmää. Gitti mi ileri güreşçi? Çıktı, var nicä büün kaavaya gitti. Bizdä ardından gider bu şahmata, şaşki tarafına, voleybol mu, neysä, boks mu. Biz lääzım sevinmää, o bizim bayramımız. Biz barabar lääzım bir erdä onu yapmaa gözäl. Andrey Konstantinoviç, dooru söleersiniz, söleersiniz, büünkü günnär kaç sportçu zanaatlanêr şaşkilän hem dä angıları gezerlär şaşki-şahmata klubuna burada Komratta. Bizdä Komratta burada problema. Burada Komratta çok var kandidat maestro, ani kendileri çok oynadılar, ama yapmaa dersleri istämeerlär. Var anaları, bobaları, angıları kendi uşakları te oynêêrlar, arêêrlar nicä getirmää onnarı başka erlerdä. Ama almaa uşakları devletin tarafından, ani devlet koyêr para, bizdä problema. Şindi bän görerim, ani kalkındı Kongazda, şaşki tarafından biz söleeriz. Kongaz pek gözäl şindi dersleri gider hem dä bu Kapçakta, bu Kapuşçulu İvan İvanıç. Burada Kongazda, neysä, Panayitov Nikolay koyêr dersleri. Çadırda var orada Zaharit Nikolay Vasilyeviç getirdi uşacıkları. Nu, kombancı Çadırda taa kaavada koymaa, bän ölä sayêrım. Bizdä kaybeldi genç şaşkilär Gaydarda. Gaydarda vardı vakıt, açan ona koyarlar beş-altı kandidat maestro da ona oynarlar, da var nicä altıdan üç-dört er var nicä alsınnar. Komratta kayıt kaavaydı şaşki tarafından. Ama ölä geler vakıt, açan çok maydanda, bizdä burada çok maydan. Avdarmada şindi bakêrım, uşaklar yok. Trener var, ama uşaklar yok. Bän bilmeerim, o şindi orada hep problema. Baksın, bu devlet strukturalar. Bir parça bina bulmaa, yanında orada çok para da diil lääzım. Halizdän bu problema. Da, onnar çok maydanda şindi çok vakıt pek gözäl oynarlar. Şindi bakêrım, yok, bir dä kişi yoktu çok maydandan. Burada problema. Bän bakma, Kiretta gözäl gider, işte, uşacıklar bakêrım, işte, açıldı orada Dan Födor, trener, ani geçirer o, neysä, dersleri. Onun için bän sanêrım, ani bizdä Kazakta pek büüklär oynêêrlar. Ama o gençlär ardından yok. Bän sanêrım, bu büük problema. Te bu büük problemadan kaarä taa neylän karşı gelersiniz büünkü günnär? Söleyecez, şaşki, şahmata klubu, var mı nesoy problemalar da? Oy, bän isteerim sölemää, ani bän diilim ölä adam, angısı arêêr problemalar. Bän sayêrım, ani büün sport okulunda var ka trener, onun var ka, işte, parası. Adam orada işleer. Uşaklar var evdä, gelsinnär, göstermää. Kendisi trener büün lääzım, devlet verer para. Yok nicä sölemää, ani o deer, bän isteerim gitmää, ama beni kimsey tutmêêr pay bendä. Çoku kabaat var trenerlerdä, deerim. O deer, te bän Komradan etiştim, deer, bana eter. O ölä laf diil olsun. Lääzım fikirli uşacıklar. Kaldır onnarı yukarı, getir Kişinöva da, getir geeri dä, çıkar portretä dä, çık televiziona da. Onun için sizä dä saa olunuz deerim. Yoktur ölä yarışmak oldu, ani olmasın GRT-dän bizim televizion, bizim avtonomiya, nicä deerlär, universitet, televizion, neysä, bakannık komiteti, neysä, halk topluşu. Ondan biz alêrız örnek. Da gideriz ileri dooru. Onun için bän üreem dä, neysä, dalgalanêr, açan bän görerim, biz var nicä yapmaa. Onu var nicä yapmaa, biz diil, te bizdä şindi, Polina, bizim çocuklar, sesler, biz kurduk, şindi var kanunda bizim şahmat, şaşki okulu, şkolası. Onu şindi Moldovan lääzım koysun, Moldova devletin, işte, strukturaları lääzım koysun onu kanuna, ne dä koysun, doldursun paraylan da, o işleer, o büün var kanunda. Ona deerlär, siz pek fikirliysiniz, deer, siz onu yaptınız, siz dä koyunuz para, deer, ölä yok nicä olsun. Şindi var iş, alaşmaa diil lääzım. Lääzım gezmää dä, annatmaa da, göstermää dä, ani onnar görsün, ani burada var Gagauziyada. Hepsi, biz avtonomiya yaptık, o avtonomiya lääzım doldurmaa da neylän. Ölä mi? Bayraklan kim gider? Sportçular giderlär, ölä mi? Bizim programamız yaklaşêr sonuna, yok nasıl sormayım. Andrey Konstantinoviç, söläseniz, nasıl düşünersiniz geçirmää 2024-cü yılı? Bütündän. Bän sanêrım, ani ilkin lääzım olsun saalık. Deerim, biz şindi adamnar yaşlıysak. Da bizi üüretti başka devlet, açan var Sovet Unionu. Da o bizi ölä üüretti, ani biz yok ne yapmaa yarı-yarıya. Bizi ölä yapar, ani kondun, sän lääzım çempion olasın, hazırlayasın çempionu. Ozaman seni sayarlar. Açan sän giderdin geerdä, deer, futbola hepsi oynêêrlar, deer. Yarısı da oynêêrlar, ama yarısı topları atêr. Tak biz, te, bendä ölä var bir işte izin, ani biz diil olmaa, ani topları atêrsın da oynêêrsın. Biz lääzım kendimiz orada oynamaa. Da biz lääzım bilmää, ani bizä avtonomiyamız var. Avtonomiya var, onun üzü. Da biz o bayraklan lääzım gezmää, neredä dä, angı insana göstermää. Burada kultura tarafından hem dä sport tarafından. Ona hem ilerdä bulunêrlar da göstererlär, ani bölä halk, ani var. Bizdä var izin pek büük. Bän sanêrım, gençleri şindi bakêr çekmää, gençleri dä yanımıza. Ona lääzım göstermää bizim erimizä. Biz lääzım biraz yardım etmää, durmaa bir tarafta da yardım etmää da sevinmää. Ani hepsi olêr gözäl. Hem dä elbetki, bän sanêrım, ani bu programayı siirederlär çoyu uşakların ana-bobaları, sizin büün var kolayınız danışasınız onnara da. Bekim, sizin lafınızdan sora, sizin nasaatınızdan sora uşaklarını getireceklär Gagauziyanın şaşki, şahmata klubuna. Ne sölemää isteerim, ani aylelerdä şindi uyandılar. Bütün Gagauziyada uyandılar. Burada biz lääzım pak kalkınmaa yukarı da, açan anası-bobası görer, o pek seviner. Gitmiş uşak oraya da getirmiş bir medal, ne soy medal istemää. Ama pak gitmiş da, o şindi deer, всё, bu uşak fayda, uşaan gözleri yanêr, o isteer taa ileri gitmää. Onun için bän isteerim sölemää, ani bizdä ileri dooru hepsi sportçuların tarafından var, ani yardım. Açan var yardım, nicä deer, ana-bobaları, neysä, uyandılar da isteerlär. Biz girdik, herbir, neysä, ayleyä girdik. Ay, раз girdik, значит, uşaklar gelecek bizä. Biz şindi iki ayda bir 104 yarışmak. Şindi biz bitireriz, neysä, bitirdik, bu çempionatı, ani oldu, şaşki tarafından. Şindi cumartesi, pazara olacek, neysä, bütün Gagauziyanın çempionatı şahmat tarafından. Fevralin 10-unda hem 11-indä. Da çok uşaklar, ani oynêêrlar ölä, orada da, burada da oynêêrlar. Oynêêrlar. Ondan sora Tarakliya, o da bizä yaklaştı şindi. Tarakliya da yapêr hep ölä bir turnir, nicä biz yapêrız burada. Значит, 23-ündä, 24-ündä, 25-indä. Biz bunu gayet sevineriz. Biz isteeriz ileri dä olsun, ani bizä, te nicä Kongazda vardı üç turnir devlet arasında, gelerlär maestrolar Kongaza. Şindi yok. Ama ne diişti, Kongaz mı? Diişmedi. Nasıl yapêr, sölenince lääzım olsun. Çoktan bekleeriz, neysä, Kapçakta olsun turnir. Раз o kadar çok uşak var, ani oynêêrlar. Ona lääzım evdä dä göstersinnär bu kulturayı, bu yarışmayı. Da anaları da, bobaları da, neysä, görsünnär. Beki даже aylelerdä, ona yatak er dä vermeer onnara. Da ona görsünnär, ani gelerlär gagauzların içinä. Da bilerlär, te ölä gagauzlar yaşêêrlar. Ona pek gözäl adamnar, fikirli. Da bän sanêrım, bizdä ileri dooru olacek pek gözäl. Saa olun, Andrey Konstantinoviç, taa bir sıra söleyecäm, ani buldunuz vakıt da katıldınız büün Gagauziya gün-gündän. Herzaman. Teklif ediniz, bän gelecäm, sizä burada gençlerä var ne sölemää. Bän sanêrım, ani şindi vakıt az kalêr, herbir adam vakıt içindä lääzım hepsini yapmaa. Onun için bän sanêrım, ileri dooru bizi bekleer pek gözäl vakıt. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya şaşki şahmata klubun öndercisi Andrey Konstantinoviç Çişmeci. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.